Shalom saudara, renungan kita pada hari ini bertajuk Hagar. Dalam Kejadian 21 ayat 17 menyatakan Allah mendengar suara anak itu. Lalu malaikat Allah memanggil Hagar dari langit. Sabdanya kepadanya, "Ada apa dengan kamu Hagar? Jangan takut, karena Allah mendengar suara anak itu dari tempat dia direbahkan itu." Kelahiran Ishak menimbulkan kedamaian Hagar. Semua orang mengharapkan Ismail, anaknya, menjadi pewaris Abraham. Dia tidak boleh menyembunyikan kegembiraannya. Setelah Ishak dilahirkan, rasa cemburu antara Sarah dan Hagar dinyalahkan, dan konflik menjadi lebih kerap. Akhirnya Hagar dan Ismail diusir dari rumah Abraham. Dia menjadi seperti orang buangan. Dia mengembara di padang pasir Beersheba yang pahit dan tidak mempunyai harapan. Dia tidak mempunyai makanan atau air untuk dirinya dan anaknya. Ismail sedang nazak di padang pasir. Dia tidak tenang apabila melihat dia dalam keadaan itu. "Semoga janganlah aku melihat anak itu mati." Sambil duduk berhadapan dari jauh dengan anaknya itu, diangkatlah suaranya dan menangis dengan nyaring. Dalam Kejadian 21 ayat 16. Terdapat beberapa keadaan dalam kehidupan yang membuatkan kita berasa seperti Hagar, terdesak dan keseorangan. Tetapi pada kemuncak keputusasaannya, dia bertemu dengan Tuhan. Tuhan berkata, "Ada apa dengan kamu Hagar?" Ini bukan teguran maupun soal ingin tahu. Tuhan sedang membuka kepenuhan ilahinya kepada Hagar, karena dia telah mendengar penderitaan dan doanya. Jangan takut, karena Allah mendengar suara anak itu dari tempat dia direbahkan itu. Apabila Yang Maha Kuasa berfirman, pembekalan itu pasti. Tuhan telah berjanji kepada anak lelaki itu, bukan sahaja untuk menyelamatkannya buat masa ini, tetapi dia juga akan menjadikannya satu bangsa yang besar. Dalam ayat 18, sebelum menyelesaikan keperluan fisikal Hagar, janji itu diberikan. Nampaknya kehausan utamanya bukan untuk air, tetapi untuk iman. Dia perlu percaya dahulu bahwa Tuhan mempunyai sesuatu yang baik untuk anaknya. Kemudian Allah membuka mata Hagar sehingga dia melihat sebuah perigi. Dalam ayat 19, di tengah kesedihan, air mata kita sendiri kadangkala menghalang kita daripada melihat berkat daripada surga. Ujian boleh menggelapkan kehadirannya dalam hidup kita. Kita mencari dia dan menangis apabila sepanjang masa dia berada di sisi kita. Semoga Tuhan membuka mata kita seperti yang dia lakukan kepada Hagar. Demikianlah renungan kita pada hari ini. Tuhan memberkati.